7 er aswar, inn ler pou Zournal an Kreol. Azordi, le 8 mars, se zourne mondial bann fam. Bonn fet a tou bann madam, nou get bann tit. Lafam, li ena enn rol esansiel dan lakaz ek dan travay. Nou pou donn laparol a bann fam dan nou zournal avek bann rankont ek reportaz. Kontestasion remiz an liberte kondisionel Bruno Laurette par komiser lapolis. Anil Kumardip inn demann Lakour Siprem pou donn li enn dele pou fer so kontestasion. Kont banker 12 dimoun ek 12 konpagni ki lie a Jean Hubert Selrin alias Franklin inn bloke e azordi Mike Gregory Paty inn pas lakour pou blansiman kas. Ek deor, dan Bangladesh, explozion dan enn batiman, 17 mor ek plizier blese. Madam, misie, bonswar. Azordi apremidi, ti ena enn Holi Mela dan vilaz Kantorel, dan kad selebrasion Holi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn asiste a sa festival kouler la. Bann tipti, bann zenn ek bann abitan sa vilaz la inn selebre sa fet la. Holi ki mark laviktwar lebien lor lemal. Nous nous retrouvons à Cantourel où un Holi Mela a été organisé. En Inde, la fête Holi marque la fin de l'hiver et le début du printemps. Le Premier ministre assiste et participe à ce Holi Mela ici à Cantourel. Donc, comme vous pouvez le voir, chaque habitant de ce village participe à ce festival des couleurs. C'est vers 17h30 que le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth est arrivé ici à Cantourel, justement pour participer à ce festival des couleurs. Pou gagn lokazion partisip avek tou bann abitan isi ki'nn organize kouma zot abitie fer sak lane, me mo gagn linpresion ki set fwa si ena boukou plis lantouziasm ankor. E nou, mersi boukou, mo dir, pou lakey ki'nn rezerv nou. Donk, li fer mwa enn gran plezir osi pou nou kapav partaz sa moman la avek bann abitan isi. E mo swet, biensir, pa zis a tou bann abitan isi, me a tou Lil Moris, tou bann seki pe selebre, enn Happy Holi. Azordi, 8 mars, se zourne mondial a bann fam. Napena okenn metie ki rezerve a bann zom. Avek volonte ek perseverans, li posib pou fransir tou bann obstak. Se mesaz kat fam ki nou finn zwenn azordi dan laeropor Plaisance. Bannla se bann anplwaye AML ek Atoll e zot evolie dan diferan post. Rankont. Sa 8 mars la, se enn lazourne tip dan Airport International SSR. A premier vi, pena gran mouvman dan hall anrezistreman, me li ankor boner. Enn depar li programe pou 11h20. Charita Souba, li lor so talon depi 7 er gramatin. Duty Terminal Coordinator, li asir linterim dan post Terminal Manager. Enn tas ki demann enn sertenn sanfrwa ek enn priz de desizion rapid. Si tu peux aviser à toute l'équipe. Mo'nn remarke ki ou servi ou telefonn toultan depi le debi. Kifer? Mo bizin ena enn ey sur tout ce qui se passe dans l'aéroport. Et en qu'il s'agit donc, depi pasaze inn desann au départ dans le check-in, zot arive, ziska lanbarkman dan lavion. Tou irzans oblize pas par ou? Definitivman, tou irzans pas par mwa. Mo la personne qui a été contactée en premier, à ce moment, mo deklans mo prosedir. Ena plis ki 200 fam lor 740 anplwaye AML ek Atoll ki asir zot ki enn servis dexelans li delivre an permanans dan airport. Zot travay pou laplipar lor enn sistem rotasion. Parvati Apadou Morgan, li parmi bann fam ki pran zot servis 4 er edmi gramatin. Li Principal Airport Security Officer. Pou bann kestion sekirite, nou pa pou trouv li dan lexersis so fonksion. Nou 24/7 on duty e asire le safety and security des passagers, se pa enn tas fasil osi. Pou mwa, depi tre zenn, mo'nn rant dan se metie la, me li pa lour ditou pou mwa. E mo bien kontan e mo bien fier kot mo ete aktielman. Mo travay, li ed mwa boukou dan mo lavi personel, parski nou bizin boukou de disiplinn, boukou de tenir, e antan ke mama e antan ke fam a la mezon, parey kouma o travay, se sa ki mo ansegn a me zanfan osi, e dan mo lavi de toulezour. Dinamik ek motive egalman, de fam ponpie AML. Zot finn rezwenn lakazern ena apepre enn an, bann pionier ki pa gagn per. C'est lourd ? Non. Nou fini abitie avek kantite de training ki nou gagne isi e nou alez avek li. C'était mon rêve d'enfance de devenir femme pompier et c'est une fierté pour moi. Dan lasosiete, zot pou dir ke se enn male dominating work, me pou nou, et fi ponpie, se nou kapav fer li. And we can do it. Normalman, nou ena maximum 3 minit pou reach ninport ki plas ki bizin intervansion. Nou moto, se save life. Donk, si nou mem mantalman nou pa bien, kouma nou pou kapav save life? Donk, pe inport ki arive, nou kit zafer lakaz, lakaz, nou vinn la, kan nou rant dan kazern, se travay. Riger, disiplinn, perseverans, bienveyans, serviabilite, otan kalite ki bann anplwaye AML ek Atoll finn swazir pou adopte dan zot bann responsabilite divers. Bann prestasion de servis ki salie par bann pasaze an 2022 e ki finn kontribie a eleksion Airport International SSR kouma meyer airport Lafrik pou deziem lane konsekitiv. Bann asosiasion sindikal inn koz lor plas bann fam dan lasosiete morisienn. Bannla pe anvi inplikasion plis fam dan mouvman sindikal. Sinon, bannla inn organiz plizier aktivite azordi dan kad sa zourne la. Nou get enn kont randi. Finn koz bann kondision bann madam ek bann defi dan lemond travay dan premie parti konferans de pres Federation of Parastatal Bodies and Other Unions, finn osi reflesi lor nesesite enn lakonpagnman psikolozik pli striktire pou tou bann madam viktim depresion ki konekte avek violans domestik. Pe ankouraz tou bann madam, fode nou persevere. Zwenn lemond politik, sindikal, travay, bann zenn fi, tou zwenn sa lemond la, koumadir nou fer enn group. Mwa, mo temwagne antan ki fam sindikal, mo temwagne, ena boukou madam, zot kontan res back, deryer rido. Zot per pou soulev zot lavwa. Me mwa, mo lans enn lapel ek tou bann madam. Pa per pou vinn devan. Bann temwagnaz for de bann madam ki'nn repran flanbo pou akonpagn bann ki'nn bizin enn koudpous dan parkour zot lavi. Sa rankont la ki'nn organize par Konfederasion Travayer Sekter Piblik ek Prive inn permet pou koz konfians ki bann madam inn gagne pou afirm zot ek sorti depi lonbraz pou azir an partenarya avek bann misie pou bann drwa fondamantal. Nou tre fier e se gras a bann madam ki boukou avanse finn fer dan pei, sirtou o nivo de saler e osi avek lezot kiksoz. Nou pa dir bann misie pa fer nanye, okontrer, nou ena zot ansam avek nou e nou atann ki zot kontigne donn nou koudme. Bann madam konpetan dan tou bann sekter lavi, pilie enn fami, li gardien bann valer, li enn lafors trankil ki kontribie a sikse so bann pros, li osi asiz lor latab kot pran bann desizion. Isi ou dan lezot pei, Mauritius Telecom Employees Association inn onor zot bann lanprint lor lasosiete. Finn osi ena enn prezantasion lor sansibilizasion lor kanser, ki meyer zarm pou lager kont sa maladi la. Pour célébrer la valeur de la femme, la femme qui est la maman, la fille, la sœur, l'amie, la confidente, la professionnelle. E kouma nou kone, bann madam, zot pe reach tou bann profession e zot pe reisi dan tou bann field ki zot pe operate. La femme doit être respectée dans son intégralité, respectée pour ce qu'elle est. Bann drwa bann madam, li enn leritaz bann lit feminis ki ne o sant bann manifestasion bann madam koumansman 20em siek, seki explik sa koneksion ki ena avek bann organizasion sindika. Aktielman dan Moris pou lansman She Trades Hub, Pamela Coke Hamilton, direkter exekitif dan Sant Komers Internasional, inn zwenn Premie Minis dan Port Louis e azordi, li dir ki Moris, antan ki enn ekosistem, li enn de bann meyer avek ki so lorganizasion inn travay. Pamela Coke Hamilton sit an exanp bann politik gouvernmantal pou kree enn lanvironnman favorab pou bann fam antreprener. Sant Komers Internasional, se enn lazans Organizasion Mondial Komers e li ed bann tipti ek mwayenn antrepriz vinn plis konpetitif. So direktris, Pamela Coke Hamilton, dan Moris pou lansman She Trades Hub, li finn zwenn Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Li estime ki bann madam antreprener dan Moris, zot evolie dan enn lanvironnman favorab. And how do we create mechanisms that actually support women in entrepreneurship? Kouma kapav kree bann mekanism soutien pou bann madam antreprener? Nou panse ki Moris, antan ki enn ekosistem, li enn bann meyer avek ki nou finn travay. Or create an enabling environment that actually Bann politik gouvernman, li pe kree enn anvironnman favorab ki rann bann kiksoz pli fasil pou bann madam. Very unique role that Mauritius can play. Nou finn osi koz lor zonn kontinantal afrikenn libre-esanz ek rol inik ki Moris pou zwe. Vis-à-vis Africa. Moris pe pozisionn li vizavi Lafrik, pa zis pou akse de so bann prodwi, me osi kouma enn pasrel. But also, Mauritius can be a gateway. Lot size ki finn aborde, bann problem ki bann ti eta insiler an devlopman fer fas e bann stratezi ki bizin devlope pou gagn finansman neseser. Mo ti pe dir ou koumansman dan sa zournal la, komiser lapolis pou konteste remiz an liberte kondisionel Bruno Laurette. Anil Kumardip inn fer enn demann avek Lakour Siprem yer pou demann enn dele pou fer so kontestasion. Komiser lapolis dir ki DPP finn azir san konsilte li. Sa kes la inn fixe a lindi prosin, 13 mars. Le Point. Bruno Laurette ti arete dan so lakaz dan Ti Verze le 4 novam dernie. Ti retrouv 44 kilo asis kot li. Li ti remet an liberte kondisionel le 27 fevriye apre ruling Lakour Distrik Moka ek osi lanons direkter pourswit piblik pa fer apel sa desizion la. Dan so demann Lakour Siprem, komiser lapolis Anil Kumardip dir ki li ti ena lintansion depoz enn demann dan Lakour Siprem an verti seksion 4(4)(a) Bail Act 1999, me pa finn kapav fer li akoz bann lapli toransiel ek inondasion ki finn ena dan Port Louis lindi dernie. Komiser lapolis rapel ki Bruno Laurette finn fer enn demann liberasion provizwar dan Lakour Moka le 28 novam 2022 ek ki lapolis ti obzekte an rezon bann risk ki li sove, interfer avek bann temwin ek falsifie bann prev. Anil Kumardip dir ki a sak lodians, lapolis ti reprezante par bann ofisie biro DPP. Anplis de sa, li dir ki konformeman a lapratik, so biro finn demann led State Law Officer depi biro DPP pou opoz li a lademann liberasion sou kosion. Evokan seans le 27 fevriye dan lakour, komiser lapolis dir ki pa finn konsilte li kan bann ofisie biro DPP finn inform mazistra ki zot pa pou fer apel ruling ki otoriz liberasion kondisionel Bruno Laurette. Pou komiser lapolis, DPP finn outrepas so bann drwa konstitisionel an verti lartik 72 Konstitision, kan li finn azir kouma avoka lapourswit olie reprezantan legal lapolis dan enn kes liberte kondisionel ek mintien lape, ki relev exklizivman rol komiser lapolis. Anil Kumardip evok par ayer bann kondision liberasion inpoze par mazistra Moka. Li dir antre ot ki lapolis dan linposibilite asir sirveyans bann lapel telefonik aletranze san enn lord lakour, ek ki sirveyans bann deplasman enn individi lor litoral, li nesesit deplwaman boukou dimoun. Komiser lapolis pe demann insi a lakour donn li enn dele pou loz so kontestasion. Kes la pou apele devan Lakour Siprem lindi prosin. DPP so lapel kot li ti konteste remiz an liberte d'enn sispe dan enn kes ladrog pou apele lindi prosin dan Lakour Siprem. Dan enn ruling le 9 zanvie dernie, Bail and Remand Court ti aksepte mosion liberte kondisionel Jean Lucindro Prudence. Ti aret li an zin 2021 apre sezi 3 miliar roupi ladrog. Lapolis soupsone ki li fer parti dan rezo bann frer Gorobi. Nou fer enn rapel de fe. Sa kes la remont a 2 zan. Ladrog la ti dekouver disimile lor enn terin dan Pointe aux Canonniers pandan enn loperasion ladsou le 2 me 2021. Bann anketer ti dekouver 243,5 kilo leroinn, enn valer 3,4 miliar roupi, ek 26 kilo rezinn kanabis evalie a 70 milion roupi. Lanket lapolis finn menn a larestasion bann frer Gorobi. Ototal, wit sispe finn plase an detansion. Jean Lucando Prudence finn li arete 43 zour apre sa sezi la, swa le 14 zin 2021. Li soupsone ki li finn aseminn ladrog la ki ti disimile dan bann sak rafia depi Pereybere ziska Pointe-aux-Canonniers. Jean Lucando Prudence reponn de akizasion trafik ladrog devan lakour distrik Pamplemousses. Enn premie demann pou remiz an liberte sou kosion ti rezete le 26 ziliet 2021 par sa mem linstans la. Fin 2022, enn nouvo demann ti ekoute par la Bail and Remand Court. Dan enn ruling an dat le 9 zanvie 2023, lakour finn aksed a so demann remiz an liberte kondisionel. BRC finn notaman inpoz de kosion 1 milion roupi sakenn ek enn rekonesans det 10 milion roupi. Parmi bann lezot kondision, Jean Lucando Prudence ti bizin prezant li de fwa par zour dan stasion lapolis so lokalite. Li ti bizin osi respekte enn kouvrefe ant 8 er aswar ek 5 er dimatin sak zour. Apre sa ruling la, direkter pourswit piblik ti fer lapel dan Lakour Siprem. So biro finn demann notaman sispansion sa desizion la, an atandan ki kes la ekoute. An deziem lie, li finn demann a lakour rezet desizion Bail and Remand Court pou liber sispe la sou kosion. Dapre Met Ashley Urrengi, ki pe reprezant Jean Lucando Prudence, so klian ki aktielman dan prizon Melrose apele a zir enn afidavit. Lapel DPP pou pas Lakour Siprem lindi prosin, le 13 mars. L'ICAC inn blok bann kont banker Jean Hubert Celerine alias Franklin, kont so bann pros ek osi bann konpagni ki bann la ena direkteman ouswa atraver bann pretnon. Ototal, ena 12 konpagni ek 12 dimoun ki zot kont inn bloke. Bann veikil pou sa bann dimoun la ek zot konpagni finn osi sezi. Sinon, paralelman, Mike Gregory pa ti akot bann la soupsone ki li enn mayon dan rezo Franklin. Li'nn pas lakour azordi pou blansiman kas. Mo rapel ou ki l'ICAC ti aret li yer. Mo retrouv ou apre sa reklam la. On aimerait bien profiter des achats en ligne, mais vous n'avez ni carte de crédit, ni carte prépayée ? Bonne nouvelle ! Avec votre carte de débit de la SBM, vous pouvez maintenant régler facilement vos achats en ligne. Pour cela, il suffit d'activer la fonctionnalité paiement en ligne. Appelez la SBM au 202 12 56, visitez l'agence de la SBM de votre choix ou utilisez le service banking de la SBM. Simple, pratique, rapide. Bon shopping avec vos cartes de débit de la SBM. La SBM Bank Mauritius Limited opère sous licence de la BOM. Sa randevou la lor televizion azordi aswar, emision Focus pou lor nouvo sezon Lekours. Nouvo sezon ki pou koumanse le 18 mars prosin dan Champ de Mars. 36 zourne Lekours inn prevwar sa lane la. Se enn emision ki pou prezante par Claudette Geoffroy Gadevadou ek Benito Paris. Ou pou kapav swiv lemision Focus apre linformasion 19h30 lor MBCN. Epi Lasosiasion des Entraîneurs inn fer enn konferans de pres azordi apremidi. Portparol Vishal Ramana inn fer lepwin lor nouvo sezon ipik ki pe koumanse le 18 mars prosin. Sinon, bann diferan antrener prezan dir ki zot pre pou koumans sa konpetision la. Nou fer lepwin. A enn tipe plis ki enn semenn koumansman nouvel sezon ipik dan Champ de Mars, lasosiasion bann antrener ki finn fek miz sir pie finn zwenn lapres pou lapremier fwa an sa merkredi apremidi la. Selon so portparol, Vishal Ramana, lasosiasion ena 12 antrener. Tou bann dokiman inn fini pare. Aktielman, se li a rezistrar. Tou bann antrener ki deza ladan, nou share enn vi komin e ki nou obzektif, sete touzour pou esey koumans lekours le 18 mars. Fer enn lapel avek tou antrener de sevo ki pe interese zwenn, nou kapav zwenn. Parmi seki pe fer antrener pou lapremier fwa, Yashin Emamdi, ki ena plis ki 20 an lexperyans kouma zokey ek tou resaman kouma asistan antrener. Depi laz 15 an ki mo fer zokey, mo'nn fer apranti zokey, mo'nn fer sanpion zokey. Zordi mo ena 45 an. Mo ena enn bon lexperyans dan sa game la. E apre ki mo'nn aret monte an septam 2021, Lerla mo'nn gagn lasans fer supervisor kot Lekri Gazedar, me mo panse mo pou kapav fer li. E sirtou mo'nn fer bien dan lepase. Pou ena 36 zourne sezon ipik 2023 ki pe koumanse le 18 mars prosin. C'est avec beaucoup tristesse et la peine ki nou pe anons dese enn de nou bann koleg ek kamarad, Nashima Bahadoor. Li ti ena 59 an e li ti ena 17 an servis dan MBC kom make-up officer. So bann fineray inn fer azordi apremidi dan Vale Pito. La MBC prezant so bann sinpati a so lafami dan sa bann moman difisil. Deor dan kapital Bangladesh, enn batiman set letaz inn exploze. Omwin 17 dimoun inn mor ek enn douzenn inn blese, selon bann otorite. Sa explozion la inn arive dan enn rezion komersial. Selon bann rapor, se gaz ki finn akimile ki finn fer sa explozion la. Bann ponpie depi 11 diferan departman ti mobilize pou tegn sa dife la. Bangladesh, se enn pei ki bien koni pou bann dram koumsa. Nou get meteo aster-la, sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn bas presion dan lest pe apros avek Moris e zot pou inflians letan demin. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver azordi aswar ek boner demin gramatin avek bann ti lapli okazionel lor bann oter. Answit, demin gramatin, letan pou vinn gradielman niaze avek bann gro lapli atraver pei. Dan lapremidi, sa bann lapli la pou parfwa d'intansite modere a fort, kapav osi ena loraz ek akimilasion delo. Pou ena divan depi sid-est an 10 ek 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan avek vag 2 met ek apartir demin, bann sorti an ot mer dekonseye. Soley pou leve demin 6 er 10 ek kouse soley 18 er 31. Nou zournal terminn isi. Mersi pou ou fidelite, madam, misie, bonn sware.